Thangthau chih ahi a, himahleh amah damlouhna ziakin a, hon la zou lou ahihmanin, ken ka hon lam ahi dia. Delhlut Miss Ngaihsuanmawi. Patna thumna Nu Chinthang. Phatkhawmna pitu BYF. Nau nek in a zin piak. Lakkhawmna om dia. Lantu Upa T. Chinthangtun, local chairman. Bible tang genna, Naunu bung 10 akipan in om dia. Luka bung 1 tang 26 akipan 38 sung hon gen ding ahi. Phatna la pawl BPF leh BYF te panin a om dia. Thugenna local pastor ahi dia. Thugen zoh in a phatna la, Pathian laila number 320-na sakhawm in a, vualzawlna thugentu in a om ta dia, om gen zoh in a, na zoh ding ahi. Hiai khawng teng hi, i program zat ding a gen ta, hiai a, ka lak a, phatna la sa ding bang leh, i zaksak ding, leh greeting, i local secretary panin leng om ding ahi. Program a lou chih teng hi, bang leh. A awlawn in a, kilawm thei ding a, i dak chiang ding toh in a, hun pan a dan khat na pan ta ding a, Pathian hehpihna ziakin a, thei tak bangin, i New Lamka, i bangin a veng sung khenkhat bang ahi, sapkap khenkhat te'n a, tuni hun program bang, takin a bawlsa om mahleh leng, sihna te ziak a, leh buaina tuamtuam te ziak a, zang theilou ding bang om uh chih thei a, himahleh ei, Kanan EBCC chairman in buah te hi, damlouhna leh haksatna tuamtuam nei leh om mahleh leng, buai pilpina ahihkeileh buai thiamna thei tampite lak apan in a, hun zalen tak leh chidamna hon bawlsak a, hon musak a, tu zing biakna program hon pansak i Pa Pathian ahi a, amah tungah kipahthu i gen a, i sipah hun nuam tak mai i theih, i zat theih hi a pha lua hi, chi a thak i lungsimte, tak leng chi leh vaisa. Ka kipahthu gen kawmkawm in a, tu zingkal a, Toupa Jesu Khrist eite hon dam ding a, Bethlehem bawngin sunga niamchik a mihingte sang khat leng simmoh huai zaw piang i Toupa Jesu Khrist pahtawi ding leh, phat ding leh, thilpiak tuamtuamte amah bia a, a mai a tun thei ding a, hong paikhawm mipite a thual a, a thei ding, Chenung tulai siang hon te tengteng, ka saptuampi, a neu pen akipan a lian pen tanpha, tu zing a biakin sung a hong ta te tengteng. I Toupa Jesu Khrist min in a, na vek un a chibai hon na buk ahi. Toupa'n i chia thei la. A pilpina chibai chin ken kon buk hi zual ahi a. I kiang a tute chiat hi Christmas chibai aw chi in a, a kichibai sa tampi om dia, chibai khalou leng om ding ahihman in a, kingaihnatna leh kingeina, kingaihnatna, etsakna leh hi in a, i Toupa Jesu Khrist min a kichibai bukna hi, i kiang a te, lungdam maw, Christmas chibai aw chi in a, chibai buk sausau kon leng ahi dia. Chibai, Christmas chibai. Ale, ko ya. Program a bang in a, tui, pantu ding, ai se nu chin khan. Pen a bang pai tu ding a, tuailai la pitu dingte leng, hong kilem, na vel la. Nu Chin Than, hehpihtakin a hiai lam hon zuan inla, la pitu dingte leng, hiai lam hon man un la uchin. Thumna, ana thumna nei ding a tua tua chiangin biakna leh phatna, tuailaite makaihna, ahi. Siangthou, tua lei tai na gen, lungkuan a om ta. Vaihawmna a liangzang ah a tuang ding a, a mit lamdang lemthei, Pathian hat, hantawnpa, lemna lal lah a kisin ngal ua. Toupa mai ah i thum ding. Bangkim a ka bangkim uh. Toupa, hun leh nite pai zungzung in, kumte kihei in, tuni in mi tampite'n hiai Christmas 2017 a zang nuam mahmah leh leng zang theilou a, sihna hanmual a na liamsan nung un tuni in koute hoihna ziak i tuan lou in, na hehpihna leh na itna thupi tak mai na hon tangsak a, hiai bang zang thei dia, hiai a ka na na sak tuamte na hon pi khawm ziakin Toupa na min thupi hon phat in na kiang ah kipahthu ka hon gen uh ahi. Tuni'n Toupa, hiai ka Toupa Jesu Khrist hong pianna mi tampite'n zang nuam mahleh leng khelhna saltan ziak bang a mahni ut thu a leng om theilou khop a, saltan tampite lak ah tuni in nangmah ngaina mipi hiai zah zouzai kou EBCC saptuam Kanan a omte na hon pi khawm theih ziakin leh na biaknate kha ka omlou a, na vualzawlna na hon tansak ziakin leh hiai hun mahmah tua bul hon pansak a, na mite na hon pi khawm ziakin na min ka phat a, na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Ahi a, tu zingkal hun in biakna hun ka zatna ding uah, kizang ding mi tan nei tuamtuam bang ka om ding ua. Tua lou a leng na min phatnate, ahihkeileh thil tuamtuam hih ding omte, Toupa, lamdang tak a ka sep theihna ding un, nang hiai biakna hun sung hong kithuahpih a, hong ompih a, na kha mahmah in pawl a, na tapa Jesu Khrist pianna nidang a ka zakzak uh ka theihtheih uh hileh leng, amah ka muh theihna ding ua kou a hon dal thei, hon hihnok thei thil tuamtuam, dangkholh pipi omte paihkhia, Toupa na thupina a thak a ka muh theihna ding un na ompihna hon ngen in, na ta Jesu Khrist min in na kiang ah ka hong thum hi. Hiai tan mu di kigintak lou lai in a, a tapa Jesu Khrist ei mi khialte tan ding a hong pianna nite bang mu thei om nawn man in a, kipahthu Toupa Jesu Khrist min in gen ahi. Chibai kibuk phot ding a, masapen ding in a, tu zingkal in i ngaihtuah ding a ka deih ahihleh, Jesu Khrist hondampa pian ni, zing ni hong suak a, tuma hong suak zel bang hi mai lou in a, tukum in a hong pianna bangchin zang leh, bangchin zang leh i a ding a manpha pen dia chih ngaihtuah masak ding hoih ka sa a. Khualbuk a tanna di neilou a gan in, gan an biakna sial ahihleh, eite'n bangchi takin i na zong kha, lungsim kiniamkhiak tak a zon ngai hi chih ngaihtuah in a, tuni Khrist hondampa pian ni i zan a, a mawk mai a beisak lou in a, mimal mal in manphatpih thei chiat in a, lungsim kongkhakte hong leh chih i deih ahi. Phatna la thum i na sa ding a, a masapen ding in a Pathian ngaihla number 318na, Hondampa hong piang ta, Chiangsa Mang Immanuel chih la i sung sa ding. sim lei a kumpi tampi hong piang ta hi, chih la i sa khawm ni. Tua teng a kizom tou in a, i tangtou ding a, masa in, local secretary. Pathian in a hun hoihtak a hon pia a, Christmas program a nipi ni nuam taka zang thei dia khotang chidam, innkuan chidam, mimal mal chidam a hun hoih ni hoih hon pia a, program pan thei ta i manin kipahhuai sa, Pathian tungah kipahthu i ngen ahi. Mun tuamtuam ah, India gam sung bang leh mun tuamtuam ah, state tuamtuam ah, nasep tuamtuam nei di om a, nasep tuamtuam nei omte bang Christmas leh kum thakte zang dingin a, i khua Kanan Veng i lut khawm diadia thei a, ei thei diadia te mun tuamtuam hong pai khawm. Zan in a dingsak ta, a ding lou leh bang zia hong khawm thei a. A ding lou leh i om a, a ding leh i om a, a ding in a ding lou hi leng, in a pai hi, chi thei dek a, kipahhuai sa a. Tua ban ah, inn lam, khualui lam a ana om a, hiai lam a lemchang chiah lou hilele, tate kiang a hong pai a, Mass bang hong khawm kidan a hong pai bangzah hiam leh i om a, kipahhuai sa a. Christmas leh kum thak program zang a hong paite tengteng, Pathian in a innkuan chidamna, innkuan vualzawlna kong tuamtuam a, a vualzawlna hon pia henla, hun hong pai tou zel ding a, Toupa sikha ka hi chi a, huai semsuah thei ding in a, a vualzawlna hon behlap thei chi ahi. TBSUC member tengteng i omna chiat a i ding dia, local chairman hiai hong ding kei dia, pastor pa hiai hong ding dia, mipi, EPC, Kanan mi leh sa, na hi bang, ahilou bang, hong kikhawm kha tengteng, amaute chibai bukna, vaidawnna chibai bukna in a, hun zang leng chi hi. TBSUC member te na i omna chiat a i na ding dia. Tuni a EPC Kanan a TBSUC Local Committee vaihawmtute'n a, tuni a hong paikhawm mipi tengteng Christmas zan nuam, Christmas Pathian vualzawlna, Pathian panpihna toh zang thei ding hon deihsak in leh, Toupa sikhanu hi thei ding in a deihsakna ka hon puak ua, tua ban ah noute tengteng ka vek un a, i Toupa Jesu Khrist min in chibai kon buk ahi, khut i leng di. Chibai. Toupa'n hon vualzawl chiat ta hen. Tua leh, hiai teng in hon zou di, ka kipak e. Tawmkhat hun kong la zual dia. December 25, Jesu Khrist pian ni. Kum 2018 kum thak lawpna. EBCC Kanan a om kha tengteng, thohlawm ana thoh tate, ana thoh lim nai khaloute huam in a, Jesu Khrist min in a, EBCC Kanan sik leh tang in ankuang um khawm theihna, local chair ka hihna zal toh kiton in, tu zingkal in a kou kon ka hawm ahi. Hihi umlou teitei i om leh a moh nou na kipuak ding uh ahi. Local chairman hon gen hi, a Christmas ni a Jesu Khrist na leh pian lawpna ankuang hi na um chiat ding uh, a umlou i omlou ding, huai umna ding permit GM a leh khatem hon hawm dan ahi. Christmas thohlawm dong a doh ding a seite, te ki takin a, mun ni siam kun dong ding, ni dia, nau nek lawpna, i chi hiam nau nek a thohlawm. BDF te mah hun ka lo na, i no sim te ki hi. Tua ka te kon la tua te zo sia dia hi. La ko. BDF la ko. dan zahzah, kipahpihna zahzah in a, sum leh paite leng hilou, puansilh dingte, a pha leh piak ding ahi. Tawm luat, tam luat lou ding ahi. Hiai lam a te, hiai lam a te chi, kipe tuan lou ding hi. Mun guk a lou ding hi a. Eimah lemtang leh a nai. A nai na lemtang bang zel chiat in a, na na khe le hang, na na pe le hang. Hiai thawhlawm te khawm sung in a bangmah program item na om kei ding a, kai sipsip in a, Pathian zahtakna toh, Jesu Khrist chibai bukna, amah i kipahpihna thilpiak i pe ta ding uh leh. Tuni zoh zoh chiang in a, Laisiangthou chang genna Vung Malsawm in a, Luka bung 1-na, tang 26 akipan 38 toh ta hi. Pathian in a tang na pe lai ding a. I piak zoh khit tak chiang in a, hiai lam a thawhlawm dongtute'n a tun khawm in a hon tawi khawm thei un la, hiai maitam lam a local chairman in a Pathian kiang latna hon nei ding ahi. Ai, maitam leng tawi ding uh leh. A khe kha lou i om nawn ding a maw. December 25, thilpiak a biaktheihna hun lem, hun pha hon bawlsak i Pa Pathian kiang a thupina, pahtawina piak in om hen la, tua bang a thilpiak a pek be mite, khalam vualzawlna, salam vualzawlna, a thak in hon vuk leh ching ka thum ahi. Hiai thilpiakte, Setan gam kekna, a mangkhate manna, tasam zaw deuhte huhna hi ding a hon sansak ding deihin Toupa Jesu min in ka hon lan hi. Biak koi khawmpi hi kong lam a finance, usher te'n a maw, usher te'n a na kei mai leh a ngai ding. Tanchinhoih Luka gelh bung 1, tang 26 akipan tang 38 tan. A thupi: Jesu pianna genkhawlna. Huan, a kha gukna ah Pathian in angel Gabriel, Galili gam a khua khat Nazareth a chi ua, nungak siangthou khat kiang ah a sawl a. Huai nungak tuh David suan mi khat a min Joseph toh kikham ahi ua. Nungak min tuh Mari ahi. Huan, angel tuh a kiang ah a lut a, Chibai, nang nakpi taka deihtuam, Toupa na kiang ah a om, a chi a. Huan, huai thu ziakin a lunghimawh mahmah a, Bangchidan a chibai hon buk ka diam aw, chi in a kingaihtuah a. Huan, angel in a kiang ah, Mari, lau ken, Pathian laka deihsakna na tang hi. Ngai in, na gai dia, tapa na nei dia, a min ding Jesu na sa ding ahi. Amah milian a hong hi ding a, Tungnungpen Tapa a chi ding uh. Toupa Pathian in a kiang ah a pu David tutphah a pe dia, Jakob suante tungah khantawn in a lal dia, a gam in beini a nei kei ding hi, a chi a. Huan, Mari in angel kiang ah, Hiai bangchi na hi dia, pasal la neilou ing a, a chi a. Huan, angel in a dawng a, a kiang ah, Kha Huan, ngaiin, na sanggamnu Elizabeth in ling a tengin tapa a paita, a ching a chi chi uh. Tu kha a kha gukna ahita. Pathian thu pawt himhim thilhitheilou in a om kei ding, a chi a. Huan, Mari in, ngaiin, Toupa sikhanu ka hi, na thu bang zelin ka tungah tung hen, a chi a. Huan, angel in a paisan ta. Toupan thupina tang ta hen. Ka huai e, tuailai pawlte Toupa phatna la sa ding sam dia, amau. Hiai a ziakin a fel takin a tukum a naupiangte a pian ni uh leh a pa min toh hi a hon gelh khe suk deuhdeuh a. Hiai a hi bial upa tungtawn a naupiang ki-report te kha, bial upate'n a local secretary a piakte kia uh ki-report kha thei ahi a. Hiai a na min uh, naungek min hong om kha loute leng saptuam in a hon paih hilou hi chih na thei ding ua. Huai lam a bial upa tungtawn a saptuam record a na kikhum man nailou na om uleh leng kisuanlahna ding omlou a, den chiangin noute a dingin a huchibang lungsakna ding a naungek dinpih theihna chance hon kibawl ding ahi. Kisuanlahna ding om hetlou hi ahi chih leng kon gen masa. A masa in a, hiai a kigelte kha kim zou ding a kon gingta kei hia, nong tun in ne tua. Tamlou chik khat mi 30 val khong in a, Chingthiannem, a pa min Chingousuan om hia, Chingthiannem he om. Huan a, Niangremmawi, a pa min Kham Benson. Niangremmawi omlou maw? Chingthiannem om a, Pautanlian Tonsing om hia? Ahihleh, tua kon sakte a omte kha nong ding di, Chingthiannem om di peuh leh, a nu na. Niangremmawi, Pautanlian Tonsing, Esther Haunemkim, Esther Haunemkim, a pa min Lianhaumuan, Suankhankhual, a pa min Khupkhanmung S, Suankhankhual, omlou maw? Dan a, a hat zoulou leh hatna hon piaksak inla, lungsim ngaihtuahna hat tak toh hiai naungekte hi hon khangsak lechin chi'n na vualzawlna kon ngen masa hi. Huan a unaupa Pausanmungte nau zan diak a piang a min kipuang nailou leng, tuin a nu toh dam nailou a om ahi ua. Amah leng Toupa min bang phuak kipahna leh lungnopna hi dingin hiai naupangte a vek tang sipsip ua na vualzawl ding ngenin, na khut ah amau toh kemsak in, na hoihna, na chitna tungah ni bang a na tansak ding ngenin, Jesu Khrist minin kong thum ahi. Amen. Huan, hiai a kha kipahhuai ka sa tuni hi, kei a dingin a Christmas a kum thu a, a hun thu hilou in a, a kum thu a December 25, hiai Kanan EBC a ka hong zat tawpna leng hita dingin ka ngaihtuah a. Order bang suak khin ta ahihmanin a, hon paisan ding dan a om ka hihna hi, ngaihtuahna chik khat a i ngaihtuah chiang, salam a i ngaihtuah chiangin a, a lunglen huai pi a bang a, hileleng Toupa gam nasepna huai bang hi, kum bangzah hiam a la phukha tou zel in a, i kingeina seh dan khat leng toh kinei tham a. Tuni'n a i saptuam hi Toupa ompihna toh kum 3 sung hi i omkhawmna uah i masawn uh ahi chih thei a. Huai masawn hi chih chiangin a, kei hong kiphat hi mawk lou in a, saptuam hi khangtou hi i chihna ahi a. Huaiziakin a, i saptuam in a salam muh theih a hi i kisettle hoih mahmah ta ua. Tuni bang leng kei hia ka din leh, huai a ka mel a dawk a. Huai bang hi convention khawmpi lian mah bang ta hi. Suan lem gel a hi thupi mahmah. Huai nung lam a te'n a, hiai i biakin bang hong sau ta. Kongpal lam a te'n kei mel bang mu chian lou thei na, huai a nai chik a mu thei ding ahi ua, mu thei ni khangtou a, Pathian vualzawlna hi chih thei a, Pathian kiang a thupina i pia. Amah toh, hiai mu thei khanna ai, huai kia i kingan mawk dik theilou ding ahi a, khalam a zung kaihna dik tak a kha i khantou ding uh hi, saptuam in i maban uh hia, huai lam pang a i gelh chiangin a, i inn mun ding khong a foundation lem panpan dan hi in a i kimu a, saptuam department tuamtuam leh makai tuamtuam leh a thak a thak a kum teng a i kigelh thak a ngai a, a poimoh pen tuh pianthakna diktak, Bethlehem bawng in a hong piang Jesu Khrist, ken ka nei taktak na hia chih kha i kivel kei a, a mohpuakna leh makaihna na lai i man a huai ngei dan a kingaihtuah leh, den chiang a zahtak petmah ding hi ziakin a, Jesu Khrist nei hia, piangthak diktak i hia, i kamsuak leh i lungputte Jesu Khrist toh kituakna hia, saptuam i observe dan, i observation saptuam i et dante bangchibang ahia. Saptuam khandan ding a khang ding a i lunggelpihna hia. Kei pastor in, khang a ka taklam a local chairman, hiai a ka veilam a local secretary te, ahihkeileh hiai a upa toh kipkepte khong in leh, ahihkeileh huai a mipite leh makai tuamtuamte'n a, Jesu Khrist saptuam khangtouna hia chih kha, huai i pilvang mahmah i et hoih kei leh hi, muh theih a khanna hi, Setan in hon vualzawlna ziak a leh khan thei hiai. Chiangpiak khong dan a, ka pu Daithang Khandai te'n a buhtin 1000 hon khou a. Hon khou leh, pu Dal, Kong Zadal in a, huai Thang Khandai te kha, pheisam vualzawl ka, a chi a. Pheisam vualzawl bang te thei tham mah hiai. Huaiziakin saptuamte khangtou i kichih lai a, Jesu Khrist banna nei a khang, Jesu Khrist ngaihtuahna, Jesu Khrist a om lungsim toh saptuam i khangtou hia. Ahihkeileh lungsim tuamtuam, geldan tuamtuam toh saptuam koi lam hiam phu a khang mawk hi hia chih kha i kivelna din deihhuai sa. Huai mah tuh i thupi ahi, Toupa sikha ka hi, chih telna hi ding in ka ngaihtuah. Hiai a ka hon sung in a, Christmas thupi leh kum thak thupite kha ken ka hon guang zel a. Systematic deuh in a, ka hon om tung kum a thupi ban a, a kum nawn a thupi chih dan in a, hiai leh tu kum bang a leng, hiai Toupa sikha ka hi chih hilou deuh khop thupi khat guan ding tuh ka lungsim a ka nei mahmah. A kum a kum a kha i saptuam in a, a kum khinna i chi diam a, a kum khenna dan a i thupi kha guan tou geigei ding a ka kisak dan khat a om a, hilele huai dan hong pai thei ka Toupa sikha nu ka hi, chih kha hong kitel khia ua, Toupa sikha chih na gelh mai ni, nu va chihna, pasalte numei va kichih dan omlou chih lungsim nei ziakin a, Toupa sikha chihna hong kigelh a. Hiai leng a se kei. Hilele Christmas thupi dingin bel, Christmas i chih leh a, Pathian in a, mihingte a ding a ana sep khiakna kha Christmas purpose ahi a. Huan a, hiai Toupa sikha nu ka hi chih tuh discipleship, nungzuihna lungput, i lungput ding ahi a, huai leng se lou hi. Hilele, Toupa in a, angel in a, van a angel hong paisuk a belam chingte kiang a hong tangkou a, bang a huai na gen nop tuh, mi chiat ding a tanchin hoih kipahhuai, huai tuh hotdamna tangthu chia Pathian in a, mihingte a ding a tunglam apan a sep khiak pen kha, Christmas message a i zat ding hi, kilawm zaw ka sakna khat om, hilele, tu a leng, i theih tandan a kha, hoihtakin a ngai in a, kigin nitak, kigin nitak chi. Hi mai, kigin nitak a i pat uh hia, zan in a, i zom tou a, huan a, zan in hun nih la ua, huai a hun thum sung a hi, sikha hihna toh kisai a, i Toupa Jesu Khrist hong pian lai a Mari in a, Toupa sikha nu ka hi chia Mari lungput kha, thugentute'n a, a hon gen siang mahmah ta uh, hiai tan a leng hi, i Christian lungput ding kha bang hi hiam. Chapouna, kitheihsakna leh kipilsakna toh hilou in a, Toupa chih bangbang a ken ka sep khiak ding hi lel ahi chih lungsim toh Christian hinkhua zang leng tuh manpha mahmah ding hi. Tena i gen mah bangin a i saptuam kha i khangtou a, tu in a khangtou zel ding hi a. I khangtouna kha Galatia saptuamte khangtou a dan, legal, dan, bylaw khong a kinga mai lou in a, Beria saptuamte bang a, thugentute'n a Pathian thu a gen Laisiangthou bangchibang a hing ut a chia, vel a huai a lungsim na zaw ding in a, huai lam pang a khang leng i khandan hong dik thei ding e. Bylaw i chih chiang a tuh, tua i bylaw thak bang leng hon bawl hon khek, amendment hon bawlna hon chin. Hoihtak a a bawltute leng gen chiansak leh gen dan uh a interpretation tuamtuam suak ding dan a om mawk e. Huaiziakin Christian i kipina kha, bylaw i deih kei chih thu hilou, bylaw paidan sangin a, hehpihna, Beria saptuamte'n a, tangthupha, apostolte'n a gente uh, bangchibang a nu ta chi'n a enchian ua, huai, huchibang saptuam hi lehang tuh, khangtou mahmah ding hi, i khangtou dan hong dik ding ahi chih lungsim a om a. Hiai saptuam i kipan chil a, saptuam kipan chil i chi ua, ka hong tun tung pai nei tawm mahmah lik lian ua, biakin i kai chiang leng tawm mahmah, la pawl sa leng a tawm a tawm lai. Tuin bel, Lamka zang a kuamah eng tuan lou i mai a, den a ka gen mah bangin huai a, i hihte khong electronic thilte khong a, mi khopi a, a siam mahmahte leng a zou lah tuan lou i ta. Huai hi kawmkawm, huai hamphatnate kha i zat dan siam in a, pan lai in a, khat leh khat kituah in a, khat leh khat kideihsak tuah in, khat leh khat cooperation kipia in a, kitawsawn sawm lehang saptuam khandan di kai khang thei ding a, huai ding in a, makaite leng kikhek tou zel ding a, i makai a i khekte kha, a thu i zui ding ahi chi'n thei in a, huai lai a huchibang kihih lou ahi, hichibang chi'n a, kisel sel kei lehang la, heutute'n hon pi dan uh, amau idea hon pi dan uh kha, a zuin zui phot lehang, a target pen a hong khelh kei nak leh, hoih hetlou ahi chih theihna, tuin a kei ka pai khe ding a, pastor ka hong lut ding a, kei idea leh ama idea hong kibang kei zek ding a, himahleh ka tup uh tuh saptuam khantouh ding hi veve ding hi, hichi kha na theih ding deih mai ka sa e. Huaiziakin a, Toupa sikha ka hi, chi a sikha lungsim pui in a, heutu vaihawmtu lungsim leh a kumpi lungsim pen koih khiam ahi in lehang la. Jesu hong pian lai a Herod in a bang a, a kumpi lungsim a koih khiak louh ziak a, amah thangpaih in a hahgawi in, naupang teng bang that in Jesu that kha tuan lou. Tuni'n a na kumpi lungsim toh Christmas na lop kik leh, sikha lungsim toh Christmas lop lou a, kumpi lungsim toh, thuneihna lungsim toh, kei thu pai leh, kei chih dan pai leh, kei department in ngaihsakna mu leh chih toh Christmas na lop leh, den chiangin na lungkim kei veve ding a, na tup leng na hih tangtung zou tuan kei ding chih kha, tuni'n a, heutu leh makaite kivelna ding masa leh chi. Hiai a Toupa sikha ka hi chih kha, Oxford Dictionary khong et chiangin a, sappau a hi sikha, chi a ei pau sikha leh hi, tuma Palian in leng tuzan in a hon gen lang zeuh a, huai a hi slave, English a i et leh sikha chihna slave chih bang leng na kizang a. Huai slave kichi chiangin a, huai sikha slave kichi pen kha, mi khat in a mi khat a neih, a huai a neih pen, a in a ama deihdan dan a leng na sem thei tuan lou. A neitupa deihdan dan a sem a, a loh ding leng bawlsak tuan lou. A neitupa'n a etkol dan a nop leh a man nuamsa ding, etkol dan haksa leh haksa tak a om ding. Huaiziakin a, i khanglui lai a, sikha bilbu chih hiam bangbang hiam khong, sikha kolbul chih khong, ana omte hiaite kha slave ahi a. Himahleh, ei Christian context a et chiang a hiai sikha kichi kha, huchibang hilou in a, Pathian a, thunei pen Pathian himahleh, eite Pathian sikha himahleh hang, Pathian in amah ut tengteng sem ding a, hon control hi mawk lou in a, sikha hihna a, ei deihna bang i sep theihna right leng i nei a, huan a i pu deihdan a na sem ding a, i idea, i sense te zang ding a, Pathian in a mohpuakna hon piak huaite kha, huai ban ah, huchibang a sep leh bawl ding a na kipiak a, a loh ding na loh ding hiai zah hi chi a bikhiah nei. Dawlnak tute khong in a, kum khat, kha khat in a 5000 na loh ding a, 3000 na loh ding a, zing an kon vak ding, mani ta kan nu in lam a na ne dia chi khong, mahajon te'n hihpihte khong, loh ding a bikhiah, sepaihte bang leng, kum hiai zah na pan chiang a, increment toh hiai zah loh ding, recruit na hih lai hiai zah na loh ding chi khong, bikhiah omte. Huaite kha servant ahi a. Huai servant hong kipanna kha service, nasepna. Service a kipan in a, huai nasemtu tuh servant suak hi. Huaiziakin a tuni a eite sikha hihna kha slave hilou a, servant kihi a. Huai servant hihna kha, a hon guaitu Pathian a om a, Pathian sik leh tang in kei bang saptuam EBC in hon guai a, kha teng in a sum ka loh a. Huchibang zel in a, noute leng servant na hihna ua, kha loh, piak, chia Pathian hon piak kei mahleh, den chiang a Pathian in a nasepna thaman, den chiang a van a hon piak ding om ahihman in a, hiai a servant koute khong khalou nei, ahihkeileh pension sum la i chihte khong sang a, huchibang neiloute kha, den chiang a Pathian in a na loh ding uh a lamsam a hon piak ding om kei kei ahih ziakin a, eite pen kha i sia leh pha theihna sang a Pathian deihdan sem ding a servant i hi chih kha tu zing in a ngaihtuah thak leng uthuai sa hi. Toupa sikhanu ka hi, na thu bang zelin ka tungah tung hen. He Mari kampau kha hoih i sa ua, a zat in i zang ua, hileleng lauhuai mahmah hi aw. Mari in a Toupa sikhanu ka hi, na thu bang zelin a ka tungah tung hen, a chih lai a, a ngaihtuahna, suangtuahna, zan nitak khawng, zan zing khawng a i ngaihkhiak mah bang a, hiai Pathian thu bang a Mari tungah tung leh, Mari in a, a hinkhua a lamet teng bei maw veve. Gai ding. Huai chiang dan bang dungzui a thunun khum a om ding, suang a ten a om ding. Zahlak ding, amah gen tak lou a pa a nute na san leng a biak bung a innkuan kha zahlak ding hi ve. Huai tan a leng Mari in a Toupa sikhanu ka hi, na thu bang zelin ka tungah tung hen a chih theihna kha, a kipiakna, a submission sang mahmah, thuk mahmah hi chih kha tuni'n a ngaihtuah leng. Kei na sikha chih hoih thumthum khawng, Pathian in a na zak dah mai nan chia aw, eimah Pathian sikha ka hi kichi napi a, eimah ngaihdan a thil a pai lou chiang a tangtel sih tan bang pahpah te. Tuni'n a kingaihtuah ni. Toupa deihdan kal a i gamtat chiang a, ei deihdan toh kituak nak leh Toupa lemsakna hi chi leh. Nekguk takguk toh sum leh pai lamin vualzawlna, kal bang leng Toupa vualzawlna chi zel. Tuni'n a kingaihtuah ni, Mari in a Toupa sikhanu ka hi a chih lai a Mari lungsim tak tuni'n a Toupa leh i kal a huai om peuhmah leh, ken leng nuamsa ding, nou leng nuamsa ding. Huchi lou ei, huchi lou ei, chi nei deihdan a pai theilou chia, a vual lel bang kisa maimah, ei deihdan a pai theilou chia, mi hon simmoh hi peuh chi in. Ei deihdan a, i geldan a thil hong pai ziahziah lou chiang a, midang khawng ngoh maimah. Mari huchi lou ei ve. Huaiziakin tuni a, i Christmas thupi a, Toupa sikhanu ka hi, Toupa sikha ka hi, na thu bang zelin a ka tungah tung hen chi thei dingin a, i kiman taktak ua leh, tunung chiang a i hinkhua hi a hamphanu, a hamphapa ki thei ding hi. A huchi kei a, den a tuma pe kei a, a sikha lungsim pu lou a, kumpi lungsim, a thunei lungsim bang pu a. Upa committee te'n a, tuailaite sa dorkate deihsak deuh uh chih bang, tuailaite bang ngaihtuah thei. Ahihkeileh dorkate bang a, ei zaw, hon awlmoh lou khol lou un chin, tuailaite khawng, naupangte khawng buaipih zaw vo chih bang nei nei thei. Huai kha mi hihna ngaihtuahna hi chia, i lunggel kha a om thei mai. Hileleng a taktak a Mari in a decision a lakna tak kha, bang zong teng hong tung leleng, Toupa deihdan hi nak leh, kei ka man. A chihna pen tak a.